Alang kipi thet abang. Labangso kipi aphan. Ipo, ningkan 400 dak kangbor abang ipin. Ningkan 400 dak ne nangphan nangrappo, ne nangphan nangpipo, ne nangphan nanghonpo, ne nanglangpo abang ave. Labangso abang ya pusi, ne damsi, ne mhang theksi, labangso pirthe along, ne kanghon pi ati nangpi. Asa chipo, agi atum thang, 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 bro. Non isi mang thek-an. Lapusi pidet pen. Kopi aphisi Jisu aphan kethek. Labangso alam si than na. Why Jesus came to this earth? Pi apotsi Jisu dak pirthe kevang? Pi apotsi aphan nangkethek? Pi pen thanlo. Labangso apirthe along Jisu aphan kethek aphrang ningkan 400 dak labangso angbong silent period. Mate ingsamri, harmang ave, pare bang ave, recho ave, dak president ave, dak pap de tokche tokche pon. Lapusi dak ne thanang jilai lo, pi apotsi Jisu aphan kethek pen dak pirthe kevang. Labangso alam langdam pulote dak ke ek number ke misconception about God. Misconception. Misconception pulote anak ke kopine chokche a-failure, kopine kle damdedet, kopine kepleng damdedet. Labangso apotsi Jisu ke aphan. Pi ahut lo pulote, ningkan 400 dak kle dopik nang. Ningkan 400 dak le dan. Pi pu ma hala kom, mami aning ha aling klemlo, mami aning ha aling damlo, mami aning ha aling, mami thipon chok ta pu abang ave, mami atangka pon chok ta pu abang ave, ta pu abang ave, thipon abang aling. Lake kluk de, misconception. Ichokche. Dak apotsi Jisu Khristo theklonglo, labangso pirthe aphan angkung ma nanglanglo, labang atum kedo, nang aling bang lo. Labangso apotsi Jisu Khristo ke aphan kue pon. Misconception. Arnam alam pen isonte, Arnam akam pen isonte, Arnam ahu pen isonte, Arnam kopima pathik lai. Kali apotsi, labangso apotsi Jisu Khristo ke mahang nangtheklo. Lapen ke ladak ladak vang. Lasi ladak Luke adim phlikre sirkep, kep along pulo. Monit asopo ke kangbotang aphan kiriji lapen kejok isi vanglo. Kangbotang pulote chukma misconception apot kangbotang. Kangbotang atum ke kopilo lam arjuje. Kangbotang atum ke, latum ke tang aphi dunde. Kangbotang atum ke lake aphan aning kehang aling. Ne duji dunpo, dunde dundepo, ne kleji klepo, juji jujepo, ne hang aling. Ne thipo thipo, re re repo. Dak problem dunde. Dak aron dunde de. Labangso Arnam ketheklong apotsi, labangso pirthe along, labangso pirthe aning hang dam dam ketheklong apotsi, lake, aku ni imbotang lo si. Imbotang. Labangso kangbotang aphan kiri si, ako kevan thuji, kepejok thuji, kepejok thuji. Ladak recho kepadoji, kejap kepadoji aphansi, ladak Arnam ketheklong. Itum sarla kepo. Meng ave pi rengdok. Ningkan 400 meng ave pi rengdok. Ning hang aling. Klemlo, damlo. Arnam alam arjujelo, misconception. Arnam pen ton ton tia kam na pen. Na latum ke kangbotang si Bible along sila. Lo kangbotang, te, la kekroi ave, akekroi latum chinidet. Kekroi chini. Pini, itum theklong. Media along, social media theklong. Asomar ke bihelang, apai kadot ho. Kangbotang. Ingwe. Arnam ahukum la kajam. Arnam ahukum ke latum chidon, latum chi-en, latum pemenon, dothak pemenon, osomar pechannon, aphan Arnam thannon, dothak pemenon, sila pemenon beko. Ni, Do peme nang. Bola dak kangputang. Komatlo, apinan chiri bo, aso chiri bo, asomar chiri bo. Mondoli along toto dunde, mondoli kam dunde, mondoli aram klem dunde, mondoli along ardu dunde, pamar dunde. This is called kangputang. This is called misconception. Kangputang aphansi pudam. Lapusi pini itum aphan scripture, labangso kepakengji aphan, labangso paklamji aphan, labangso kepanangji aphansi scripture, pini apor mahang nangtenglo. Akangni pipli kre-, pulo kejok ke alangli pen ajoksi longchot, pima itum kejok kelongji aphan Arnam sining arum, labangso amen apar ke akaprek amen monit atum aphan pipinang. Arnam pensi jok longchot. Arnam pensi labangso kangputang aphan kepakengji Arnam longchot. Labangso kangputang aphan ke kiri ra jok Arnam longchot. Labangso kepakengji aphansi la pini nangteng. Ipo, ningkan 400 conception. Ningkan 400 dak destructive. Kim peme bang ave. Lapusi labangso kekim peme aphansi labang. John 16, 16 lo. Neli ahok alam jirsi nangthanji, pirthe athak vangsi mahang nangtheklo. Ahok alam kethanji aphansi, ahok alam papakai aphansi lamhang nangtheklo. Ipo, labangso pirthe along ahok alam ningje bang avelo, ahok akam klem bang avelo, ahok kedam bang avelo apotsi. Labangso pirthe ke susu bang nangkok, bang ke nangkok. Labangso pirthe lo. Ipo misconception. Abangphutin nangli pen neli akedam prekjam. Akamatha prekjam. Unity ave. Akachelang ave de apotsi. Ipo bro te ladak Roman ingpi kethom ingkoi pulo, kadokave atum ta pap klemtanglo. Anke so, ingpi throk lo pulo, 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 pap ke anam kithi. Pap, latum pap ke, pap ajok ke latum kithi planglo. Pap, pap, pap apotsi latum lam tiki to delo. Pap apotsi pal bang aphi to delo. Pap apotsi aning halim delo. Pap apotsi atum prekjam tangtanglo. Pap apotsi concept ni kota son bang. Pap apotsi. Lapusi John ke pulo, kedor pluk achethengpi aphansi ne vanglo. Kedor pluk achethengpi aphansi. Labangso pirthe along ke misconception badu to me klem bang ave apotsi. Akeme klem bang ave apotsi. Laso akeme achethengpi kedor pluk aphansi. Tuvi apor sutum hang nangthek. Labangso aphrang ta sutum hang ya aphrang bang situ ke ningdipiklo, pherepiklo. Ne pisi plang mane kithi pori apar ke ne ke ne tiji thekthenglo. Pi bang si atum akamatha, atum abidi del. Pipo. Dak rul bang ave, dak ja bang ave, dak lang bang ave, dak kusi kusi ave. Nephan ta bang nangkeng thailo. Nephan ta bang nangkeng muk thailo. Labangso alam belok ke terus matha. Misconception. Ne ja bang ave. Phi meng ave, phi reng dok. Phi ju chon chon nang ke, ne halim chua kam lo. Ne. Neli hem chikimlo. Neli do kan si, kita kan si, do prang neli hem. So bichom. Phijut an dak vangpetlo. Do ching ning ve, yu pu la, ne kelong, do. Le bang ve, abi ave, di, upi ko onlong, ne kelong, ame bang ve, di, meng ave, abi ave, ikat abi ave. Ini cholo. Labangso pirthe lasonsi kan pharo pi, ladak lasonsi silent year, labangso kirul bang ave apotsi, di ko lapusi ladak pap banglo. Pap banglo. Lapensi Timothy isi pholo, pap atum aphan ke akivir vangji. Lapusi pini susu hang kethek ke. Labangso apotsi ek number ke, isi number ke misconception about God. That means, kopine angbong isi a-correction kali apotsi. Kopine akelar tangte apotsi, kelarji aphan, kepameji aphansi alangli kethak vang. Hini, pi apotsi Jisu aphan nangthek, dak nangtheklo pulote. Apotsi nangtheklo pulote, dak ke, Jesus came about express his love about God, express his love. Alangli akanghon nangpaklangji aphan. Alangli akanghon pachiniji aphan, express pute, mane, chinine, ili ke lar-det jo. Jo. Oh, kusi kamu mane, alo, mane, ningrong ong ong, mane, chihok ong, mane, lar ma, di. Labangso alam akanghon kipi aphan. Jisu aphan thekdun jok, nelitum manghu pulo, aya. Laso neli kosonsi la-an klem tanglo ma. Alangli kithi on ta kechak abang. Nangli pap, neli pap do-an nangli kelang kepon abang. Krus athak alangli kithi jarem la-an ta ke abang. Alang akanghon. Alangli kithi thek abang. Labangso kipi aphan. Ibo, ningkan 400 dak kanghon abang epin. Ningkan 400 dak, ne nangphan nangrappo, ne nangphan nangpipo, ne nangphan nanghonpo, ne nanglangpo abang ave. Labangso abang apotsi, ne damsi, ne mahang theksi, labangso pirthe along, ne kanghon pi pi nangji. Asa chipo, age atum, thang lo, uda, idu ali darong, idu. Pini itum, kerang di lahelo. Pini itum akemang ke lalo itum, halangli akanghon abangphutin aphansi. Pini itum, theklonglo, youth atum. Arti osomar aphan kethan. Arnam alam than, charli, kanghon. Masi hum hit de, ani bang an atum bang ding, de, kanghon. Pini itum nanghin chechehang seroi. Pini dewa tangka poisa, isi seroi, siwon, kanghon ko. Labangso kanghon sipik bagi pasi alangli vanglo. Lasi ladak, Ephesians ningpi 3, 10, 11, Khristo akanghon ko-an avarthe ma, ko-an angtui ma, ko-an arnuk ma, ko-an ding ma. Lasi ke arnam akanghon ke, lake avar, ne, jum tang din. Avar. Lapu dong hini nang dam setame, nangjut-e. Puri dam nangjut-e. Labangso akanghon avar kedun is Bible along si pulo. Lapen ko-an akangtui. Nang dong hele arlu setame. Labangso akanghon ke nangli. Dong hele arlu setame. Labangso kedun is si pulo. Lapen karnuk, nang dong hele nangli phur seta, phur seta, nangli la phur la, tu phur seta be, labangso akanghon ke lake, jun e si. Lapen keding tame, nangli pajukok un-e. Ephesians ningpi 3, Arnam akanghon, labangso akanghon ke kipiji aphan, labangso akanghon arutin lo, tolongji aphan, labangso akanghon, perthi lo, aling aphan nangthek, perthi ta. Arnam labangso akanghon paklangji aphan. Ipo ma misconception. Ladak than pare abang ave, lake chokche abang ave, kanghon la kali, kanghon lapu nangji, than abang ave, labangso than aphansi, alangli pirthe thak alangli mahang nangthek. He came from express his love about God. John nangpi angso 1 pen 42 an nang bote ladak ke Samaria arloso koson a-character ladak duk theklong. Samaria arloso idu thuri theklong. La alangli ke baisapi. Samaria arloso lake baisapi. Aphan bang throksi. Baisa. Ipo si la baisa klemlo people. Apa por arloso diwo. Ada khan bang ave. Bola jitia Jisu Khristo kepetong pen, alangliphan ke sonthom akam klemlo. Labangso baisapi aphan sonthom akam klemlo. Halabangso Arnam akanghon pen apot sonthom akam klemlo. Arnisi ilong ni iphan arjulo. Ego, mondir bahir dang hem dam tame ma. Mondir bahir dang chudam tame ma. Lang jun tame ma. Ate kulo, mondir bahir de damri. Ate kulo churi tame damri. Mondir bahir dang ke. Mondir aro de pura la dam damri churi. Mula la kali. Mondir bahir dang hem dam damri. Monit bidi lahai hem tanang di mai kame monit bidi hem tanang di. Kipu. Karjong akeso. Ok akeso ke kepalo kelang ko doctor. Mane karjong akeso kepalo kelang ko mondoli. Kome akorte di pap le de monit bidi de ahem dam di thanang di. Nangklem la chokche lo. Nangkang kang tunang di, nangdam dam le pu dam di non. Kipu. Alang ke, halaso monit ke, monit bidi de la ke, isi ke, kilo ko ason. Non si monit ason si kom dunde de, bol de. Van dunde de, bol lake, hala ke dam bom, dam bom, dam bom, dam bom, dam bom, lake dam bi bo ke. Bidi dam ke, hijang bo. Bonta, pini pen nangphan monit bidi dam bom de, di karlo. Seta ahem dam si, thanang ni, alo dam ni. Pini labangso alam la discussion ke konglo. Haba paisa pi ke. Alam ke adap prang. Pen are kang sam. Kong bar lahai ni. Ibo. Pap to ko. Ano baji apor hi alang ni dam di. Lakh ko ni. Haba, labangso ahu si discussion tonglo. Jongsi alam sri to, kalau ko alam sri pap lem bom nang, kam bom nang, dam bom nang, dam bom nang, dam bom nang, pap lem bom nang. Bonta, discussion tong arnisi barta por tong. Lapusi monit pahir ta aphan nang ahem ta nangji. Dam bim de ke, dam bom bol ke, lem bom bol, lem bom, lem bom bol ke. Damsi, arong adom dam nangji. Arong damsi, nangkok si delo, nang monit vang nang sikarno. Nang phong phong asikarno monit along. Angdeng ko. Sadang nangji. Arong adom dam nangji. Labangso ahut, Arnam labangso sweet to hadak si ring bell along. David ring bell alam tu tong si, suko, tong tu. Jisu lang kehanglo. Lapen labangso arsu lo. Neke papi ko nina pani lang nangpi boma. Kote lang pinon. Lapen ne nangpi alang ke nangning arlo ingbop si nangning sampi. Lapen nang lake nang reng bersi. Lapen alang Arnam lapu paisa ke pisi ke lo, konthom pisi ke lo. Ek number, past forgiving. Alangli bang throksi apap. Bang throksi alangli kan ko-an le, alangli pap piklem, kan ko-an le pap piklem. Labangso apap an alangli diya dunlo. Alangli itom dunlo. Lapen lason ni ke alangli alam pisi pilo. Purpose for living. Alangli kereng long pemeji aphan alangli pitanglo. Lapen sonthom ke home in heaven, alangli karjong Ning Angsong le longlo. Jongsi halabangso arni, Jisu Khristo pen tong dia asonte, halabangso arni lo tong dia asonte, alangli ke la sonthom kerja alangli kono. Alangli ke dambomsi, pap plembom nang, kap plembom, kap plembom, bo than bang ave. Bonta alangli lake sonthom along ke bo, arni tong ke bo. Labangso ke, kelang bang kavedet, than bang ave bo, Jisu amahang pinang thenglo. Jisu amahang ke dia asonte, halabangso abaisa pi ke, apap pen dambomsi, la bri lagi kono. Bonta express his love, alangli kakangkong Arnam labangso long tanglo. Lapusi pini, ke, itu, lanang, abang pini tik jok lang ye ko, nangli Arnam kanghon long dan dan jongsi. Lalo, lapen, sonthom Arnam si mahang ke kopilo, kote. Jesus came to an unenable relationship with God, unenable relationship. Akechelang. Labangso aphansi alangli lo. Pi boma ningkan pharo pi chelang bang ave. Pi boma ha baisa pi chelang ha chelang bang ave. Baisa pi la burden hai ne. Labangso chelang ke aphan. Laso ke room ke aphan. Ningkan pharo pi ning hang ling dam dam klem dam. Chul jam particular. Than bang ave. Misconception. Express his love bang ave. Relationship bang ave. Labangso kepaduri aphansi Arnam la bang. Pini lang tum lang nang, Roman alo along pina Roman pina nerkep. Kome along putima, Roman nerkep, 14 along. Pen Roman nerkep 14, 29. Roman nerkep angdengso 14. Pima Arnam akarjong kejapon long atum anke Arnam asomarlo. Pima Arnam akarjong kejapon anke Arnam asomarlo. Halabangso paisa pi ke Arnam akarjong japon bide pusi Arnam chinidetlo. Lapusi alangli ning hang aling labangso si apintu pen alangli ning chipilo. Dak keme ave ka apa le tua karjong keme ave karjong ave. Bonta dak lo Arnam karjong kejapon ke Arnam asomar. Pima Arnam nangtum aphan kipi akarjong ke nangtum aphan ban peplangplelo. Okay. Lapen kaphere aning ta nangpipe. Bonta karjong ke nangtum aphan Arnam asomar peplanglo. Lapen karjong ajakong pen ajok Arnam aphan po, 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 pu hanglo. Kaphere detlo. Bonta karjong ale apotsi. Karjong ale apotsi kangkang ale apotsi. Alangli adap prang bar hai detlo. Areng sam bar hai detlo. Ipo adar lo ke nui ave. Ipo rong ke adap prang de, chuni po ha ri. Lar si rong pang alo ke. Laso laso si adap ke bar. Lapusi labangso pelang toy aphan. Laso pelang dia aphan, te alangli Arnam la hanglo. Lapen Jisu Khristo amahang kethek kevang lo lake to save sinner. Pap, pap apotsi la vang. Lapen Arnam kevang ke to bring light into darkness. Kangting kuk ali utu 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 la vanglo. Ipo ma ningkan 400 darkness. Ningkan 400 muitum aning arlo atur avelo. Jitiya muitum aning arlo atur ave tik ke. Neli Arnam akarjong ave tik ke. Ali paprang pun kita. Ipo ingting kuk. Ako chinine. Jongsi itum amek, jongsi kokchek te chinine. Dak ke herang lake, ingsu lake, monit lake, channel chinine. Ni halim dam kapo ke. Ipo itum aning arlo, itum amek, Arnam atur ave tik ke, itum akeme chinine. Bang aphan inghon thekthe, bang aphan ro thekthe, Arnam akam dam dam the. Labangso apotsi chini arlo ko ne pirthe sak damsi, ne pirthe sak nangsunsi, labangso akangting apot thekde la ran. Lapen to bring us peace. Ning kangsam prong aphansi alangli ran. Lapen to offer eternal life. Alangli chethe kipi aphan. Nangli pen neli aphan substitute. Neli kithi nangji adim. Alangli ke arjap. Lapen to serve us, to chai aphan. Non ke bawa hote iphan le nambak bulut, iphan le nambak bulut. Di ini kerbo. Ako alang mantha, alang mantha. Li di bang chai, di. Bonta di ma si theke, Arnam theke, di na Arnam de son na, yuba Arnam ke nang kiran ke, kipiji aphan. To serve. Nangphan nephan kipiji aphan. Alangli akanghon kipiji aphan pila dam. Lapen to bring us joy. Ning arong kevangji aphansi la dam. Lapen to reveal the Father. Arnam alam chini an nangpakai aphansi alangli vang. Lapen good news. Pen ning berta keme, oh, telarang. Pini, Jisu amahang thek pen jongsi itum luk ave, pini itum luk. Lapusi neli, pasi hek pensi neli am. Bonta, nai busan. Arnam the kake ke, Jisu chet. Itok sida lapusi pek kaki lang. Lapen, ale kanghon kroni pan. Lapen, alangli pen, silang pe pati lang. Pipo wa lapu pirthe along, ikang sam, kachil lang. Akanghon la avedet. Labangso kedoji aphansi alangli vang. Alangli bangso aphansi hang hang theklo. Labangso aphansi alangli thikherpan thak alangli pan. Arnam alam kami donan. Amen.